enn pwin de pres ki nou pe tenir, prinsipalman parski par rapor a zafer Dufry e bann kritik ki finn ena de lapar sirtou de lider lopozision, mo pe reazir zordi parski mo pa ti a Moris, mo ti lor enn mision. Donk, se lokazion, mo panse, pou mo reazir apre ki mo bann koleg deza finn reazir. Les mo pou prinsipalman pran la PNQ de lider de lopozision. Kan enn de bann kestion ki li poze, eski it was proper for three ministers in the middle of the night and until 2 a.m. to respond to a request, et cetera, et cetera. Mwa, mo ti a poz lider lopozision, mo ti a reponn li par lakestion swivan. Eski le lider de lopozision dan so karyer, kom enn ansien premie minis, kom enn ansien minis de finans, kom enn lider de lopozision, eski dan so karyer, li pa finn resevwar bann dimoun ki'nn aport a li bann temwagnaz konsernan bann skandal? Mo ti a kontan ki lider lopozision, si li ti kapav, pe inport ki zour, ki dat, ki ler, ki kote, me eski li pa finn fer li? E enn lexanp ki nou tou kone, mwa mo konn boukou lexanp, mo pa pou mansionn bann non, mo les li reazir avan, lerla mo gete. Sipa mo pou bizin reazir par rapor a seki li dir. Parski mwa mo konn plizier dimoun kot li finn resevwar e kot li finn gagn bann dokiman, kot li finn gagn bann informasion konsernan bann skandal. Mintnan nou tou kone lafer Tourab Bissessar. Lafer Tourab Bissessar, kot limem li vinn avoue e li vinn dir ki li'nn donn kas, li'nn pey so biye, enn temwin kle, apre ki Tourab Bissessar finn rakont li, sipozeman, tou bann zafer ki'nn pase. E la, lakestion ki mo poze, be, kan ena enn skandal ki finn eklate an piblik, e taler mo pou vinn lor la, se pa nouvo sa. Lafer de MDFP, se pa nouvo. Me anou dir, kan nou pe sitie li dan letan mintnan, ki li'nn vinn plis dan limelight ankor enn fwa, kan nou pe gagn bann informasion. E la mo koz deza antan ke, avan tou, sitwayin e minis, anplis. Me ki, ou sipoze dir bann dimoun, hey, non, retourn dan ou pei, sirtou ki ti pe parti, ti pe pran avion landime, nou pou dir, non, retourn dan ou pei. Kan ou fini retourn dan ou pei, lerla nou ava, mem ki ena nouvo teknolozi, aster nou kone kominikasion fasil, lerla nou pou al telefone, nou pou al, hein, rakont nou, ou al rakont lapolis ki'nn arive. Anfin, pe pran, mwa, mo konsider sa, fransman, e taler mo pou vinn lor mo konklizion osi. Ki mo konklir de sa kalite kestion ki lider de lopozision pe poze. Mo pa pou fer komanter lor laparti kot li'nn finn fer bann akizasion kont mo koleg Roshni Badin, komkwa li'nn manti kan li'nn dir ki swadizan li pa ti Moris, et cetera. Sa, nou pou reponn li. Aster li dir, le lider de lopozision dir ki sa rankont la inn anrezistre. Nou bann premie dimoun ki bien kontan ki si sa rankont la inn anrezistre. Mo bien kontan. E mo fer enn lapel a lider de lopozision, pibliye sa lanrezistreman la. Les tou dimoun tann laverite bann zafer ki'nn pase, konversasion ki finn ena ant nou e sa bann reprezantan de Dufry la. Aster, lider lopozision dir, ki, e mo prefer sit li parski, pou et pli presi, the whole thing ousa li'nn dir was recorded. Wi. Alor, kifer ziska ler, li pe ofiske, kifer ziska ler lapolis pa'nn pran statements from Mr Gooljaury, from the three ministers concerned, and that paper, se Weekend ki ti pibliye enn lartik. Bon, mwa, mo pa reponn pou Weekend, mo pa reponn pou Gooljaury, mo reponn pou nou, nou touletrwa isi. Kifer pa'nn pran statement avek nou? Mo krwar Misie Bérenger, kitfwa li, so memwar fer li enn tipe defo. Hein? Misie Bérenger inn bliye ki enn 3 Zanvie 2011, kan ti aret mwa dan kes MITD, kot mo'nn donn enn long statement, e kot dan sa statement la, mo'nn vinn denons lansien Premie Minis lor, premierman, so relasion avek Nandani Soorna. Mo pa pou al an detay, mo krwar bann kamarad zournalis deza ena enn kopi de sa, ou si pena osi, mo kapav donn zot enn kopi, sirtou laparti ki nou pe koze zordi. Me dan mo statement, mo'nn dir ki Nandani Soorna se lametres de Navin Ramgoolam. Mo'nn explike ki manier Navin Ramgoolam ti'nn donn mwa instriksion pou aret le kontra di fourniser de MDFP pou bann duty free goods. Mo'nn explike dan mo statement ki manier li ti oule ki sa lepok la, se Nandani Soorna ki benefisie de sa kontra la. E mo'nn dir, "This project would benefit Nandani." Sa, se seki le Premie Minis ti pe rod fer. Donk, mo pa, kouma mo dir, mo pa propoz pou al an longer lor la. Wi, e sa osi. Kan mo'nn refize, mwa, parski mo pa'nn dakor ek sa bann masinasion la, kan mwa mo'nn refize, nou pa'nn fer, pandan ki mo ti minis de Finans, silvouple, pa finn ena okenn sanzman. Kan mo demisione kom minis Finans, lerla, bann premie kiksoz ki arive, MDFP sort anba titel Minister de Finans pou vinn anba Prime Minister's Office. Deziem zafer ki arive, zot tou, mo krwar, temwin la, avan mem ki fer lexersis pou aloue kontra a Dufry, depi komie tan mo pe dir Dufry pou gagn sa kontra la? Depi komie tan? Zot tou temwin isi. Bien avan bann diferan konferans de pres ki mo'nn fer pou denons sa mizansenn ki ti'nn fer la pou donn Dufry le kontra. E dan mo statement, silvouple, mo mansionn enn lalis e mo spesifikman dir list of persons to be interviewed. Parmi, mo dir Nandani Soornack, the Prime Minister, Dr. Honourable Navinchandra Ramgoolam, Mr Gooljaury, Mr Dawood Rawat, e enn lalis de bann lezot temwin. Misie Paul Bérenger, mo pa pou dir plis, me Misie Paul Bérenger, sa lepok la, li ti pe kominik avek mwa. Kifer, depi sa moman la ziska zordi, Misie Paul Bérenger napa finn a okenn moman dir piblikman ki dan kes MITD, bann alegasion ki Pravind Jugnauth inn fer, be kifer pa'nn pran statement avek sa bann temwin la? E mo poz lakestion, kifer ziska zordi, Le leader de l'opposition, zame li finn evok sa laspe de mo statement la, ni an form de enn PNQ, ni enn so bann parlmanter inn poz bann PQ, ni li finn evok sa dan konferans de pres piblikman, ni dan meeting osi. Kifer? Aster, li vinn dir ki dan sou liminite parlmanter, li vinn dir ki bann dirty business was proposed to them in exchange for information, e li vinn dir ki enn de bann minis inn dir sa bann etranze la, be zot kapav enjoy the company of women and girls in Mauritius. Si leader lopozision ena respe pou limem, mo invit li piblikman. Li vinn dir sa piblikman, pa kasiet sou liminite parlmanter, vini, vinn fer konferans de pres, vini, vinn koze piblikman, vinn dir seki li finn koze an form de bann kestion. Dayer, li pa'nn dir li an form de kestion. Mo invit li. E an pasan, mo ouver enn parantez. Mo invit li osi, kan li ti poz so PNQ lor Financial Crime Commission, li ti fer enn alegasion, li ti dir ena two sitting ministers kot ICAC, which has got the green light of the DPP, was going ahead with prosecution. Mo invit li, mo pa dir mo defie li, mo invit li, mansionn le nom de two sitting ministers kot ICAC ti pe al prosecute. Mo invit li. E nou pou gete si pa li enn dimoun serye, si pa li enn dimoun ki, kan li koze dan parlman, si pa li kapav koze deor. Aster la, mo ti anvi nek konklir. Mo'nn dir taler la, pou mwa, pou nou, kom sitwayin, avan tou, e kom minis, e pa bliye, anfin, pa dir sa par flatri, hein, mo dir sa parski li koumsa, nou trwa ziris. Donk, nou kone, mo krwar, anfin, mo kone Beranzer enn tipe pli ziris ki nou tou, sa mo admet, right? Me kanmem, nou ena enn trwa kamarad ziris ki la devan zot, nou ena enn tipe konesans, hein, enn tipe konesans de lalwa, mo krwar, be nou konsidere ki li nou devwar, kan ena etranze ki pe anvi zwenn nou, e ki sirtou kot ena enn skandal ki'nn revinn in the limelight, nou panse ti nou devwar pou nou gagn otan informasion ki nou kapav. Aster la, mo konklir, mwa, kan mo get konportman de Paul Bérenger, li kler. Li kapav vinn kas so lalians avek Parti Travayis ek Navin Ramgoolam. Me pou mwa, li kler ki sa chemistry ki li ti deza koze, ki existe ant li ek Navin Ramgoolam la, be chemistry la ankor la. E mo trouve li ki li pe, ofe, mo pa kone ki relasion li ena avek Navin Ramgoolam, me klerman, li pe defann Navin Ramgoolam, e par konsekan, li pe defann Nandani Soonack osi. Alor, li pran so responsabilite, li ba li. Si Bérenger anvi defann Nandani Soonack, bien bon pou li, bien bon pou bann militan. Bann militan, mo espere, va apresie. Aster la, mo trouv sa fransman inkrwayab. E misie Reza Uteem, e misie Ajay Gunness, e misie Arvin Boolell, dimann nou demision. Alor, nou ki pe fer enn travay pou ki nou trouv plis lalimier e nou trouv plis kler dan ka kot ena dimoun inn gagn larzan, e nou ti anvi kone par ki mwayin inn gagn sa bann larzan la, sirtou apre ki enn larivier larzan inn koule depi dan lakaz ansien Premie Minis, avek tou bann dokiman ki'nn gagne, avek so bann dolar ki la pe al retrase pou kone kot sa sorti, ek so bann foreign currency. Kan nou, nou pe fer tou pou nou kapav fer lalimier, pou lepep kone kot so kas finn ale, ki pe fer? Navin Ramgoolam ankor lider Parti Travayis. Ni Bérenger, ni Arvin Boolell e bann travayis pa ofiske de sa, okontrer. Zame mo tann Bérenger koz kiksoz lor ki Ramgoolam ankor lider Parti Travayis, hein, silvouple. Li pa'nn mem dimande, boug la ti bizin step down, mem pa sa. Zot pa pe koz lor Nandani Soornack, ki'nn sove, kit pei, sove ale, zour rezilta eleksion, avek sipa komie valiz, Dieu sait ki konteni ti ena dan sa bann valiz la, e ki pe bizin pe reponn depi lexteryer. Alor, fer mwa krwar enn dimoun, si li konsians kler, li pena nanye pou repros li, kifer li'nn sove? Kifer li pa vini kouma so avoka? La, li pe sanz avoka, kouma dir, pe sanz, pe tourn paz la. Hein? So avoka pe al, lot avoka, sakenn pe dir li, li pou vini, li pou vinn fer fas, li pe nie. Be vini. Nou kapav asire ki li pou gagn tou sekirite ki bizin. Li pa pou inkiete. Me selman li pou inkiete, biensir, lor lanket ki pe fer. Alor, Boolell, Ajay Ganesh ek Uteem pe dimann nou demision. Me Nandani Soornack, niet. E Ramgoolam ki ankor touzour lider Parti Travayis, niet, pa de komanter. Sa mo les sa lepep pou zot zize.